We present you here at the Red Garter, the most wonderful place in the village, the Fania All-Stars. Fania, the great young company that we hope you will enjoy throughout the years. Como una clara expresión del auge que vivía el movimiento salsero, en 1968, Fania reúne a sus estrellas en el club Red Garden de Nueva York. A lo largo de 15 años, la Fania celebró innumerables conciertos. ¡Que viva la música! ¡Let music power! ¡Yeah! El 26 de agosto de 1971, el Club Chira de Nueva York realizó el lanzamiento oficial de su agrupación de estrellas y fue allí cuando la disquera pasó a conocerse como Fania All Stars. Esta fórmula generó valiosos documentos sonoros, no solo en Estados Unidos, sino también en Puerto Rico, Venezuela y Cuba. A mí me dice macho del cimarrón, pase lo que pase, sigo mi son. El máximo esplendor salsero se dio en los años 70. La Fania se convirtió en una industria cultural de respetables dimensiones. Vendía la música como una marca, promocionaba conciertos y hasta producía películas. Este boom provocó un cambio en el gusto musical del público, pues se trataba de música hecha por y para los barrios, y con la cual artistas como Joe Cuba, Willy Colón, Héctor Lavoe, Joe Quijano y Eddie Palmieri establecían una clara conexión con la juventud caribeña. Cuando niño mi mamá se murió, solito con el viejo me dejó. Y como todo tiene su final, la llegada de la música disco hacia 1978 marcó el nacimiento de una nueva moda de la mano de John Travolta y su fiebre de sábado por la noche, que enfermó de muerte el fenómeno Fania. Todo tiene su final, nada dura para siempre. Solo Rubén Blades y Willy Colón hicieron lo posible para salvaguardar el género, mientras que los otros huyeron al jazz latino, donde encontraron un seguro público que los mantendría con vida.